Hello. Wait, where I dey go sef? 30K. Oh yeah. So this 30K now, na the money wey we say we don make throughout this month. You understand? So me I go keep am. You understand? So we go use am buy new bus. At least can exchange the were yìí. Eh? Come, come, come. Ah, which kind play be that one? You go use am do wetin? I say we go use am buy new bus. For your life, no talk am again. Ah. Dem dey use 30,000 buy new bus? Ah, wetin? I no like am o. Ah, no use joke, no use am dupe me abeg. Were, pariwo farabalẹ̀, you like money. See the way you nose don open, olóṣì. No worry, you know wetin? I go keep the money. You understand? Come, wait, wetin me I know be say this money, keep am for your hand now, eh? If we don come work finish for night, the one wey we get now and the one wey we get later, we go come share am for that. I no wan wahala o. Wo bóyá ń fẹ̀ fún. Eh, I no wan. Wọlé kékeré ọjọ́ tá a máa tún ẹ̀. Praise the Lord, brethren and sisters on this bus. Praise the Lord. My name is Pastor Ozedikos, all the way from the east. Wọlé pẹ̀lú ṣéǹjì ẹ̀, okay? Ó rẹ̀ bá jẹ́ wèrè. Bros, how you dey go? Ọjọ́ta wọlé 150. No be 100 naira. 50. Ọ̀gá wọlé lọ. Bros, how you dey go? This bus might be going to Ketu Ojota, but the Lord has sent me to tell you that we are going all the way to Jerusalem. Amen. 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 So I know we are facing so much in this. What's your problem now? Sorry, my dear sister. I know we are facing so much in this our beloved country, but I was sent to tell. What's your problem now? Stop touching me. If you want to preach, preach and don't touch me. What's your own? I'm so sorry. The Lord just asked me to tell you that you are blessed by the Lord. Eh? So, sorry, I mean you are blessed by the Lord. Hey. Slip of tongue. Amen. Kéètò Ọjọ́ta máa ṣe, Kéètò Ọjọ́ta máa ṣe, Kéètò Ọjọ́ta máa ṣe, wọlé pẹ́. Ṣẹ́kì, ọmọ ìyá mi. Hey, hey, come, come, who dey follow you laugh? Ọmọ ìyá ìwèrè wo? Where my money? Hello, Baba. Hello, ọmọ mi. How you dey? I dey fine o. Abeg, that thing, I don ready to do am now. I don forget everything wey you tell me. I don forget. Ha! How you go take forget that kind thing now? Say you no get retentive memory at all? I say that money wey I give you, give am to anybody. Any money wey dey add that money to, all the money go come house, come meet you jeje. Everything? Ah, ah, everything. Onírìnmúrìnmúrìn gidi wọn kó wá. Ah, thank you, thank you, Baba. Thank you. You're welcome. Everything. Pass me not, O gentle Savior. Do not pass me by. Hey! My dear sister, I see a vision. I said don't touch my, you mad? Hey! Jehovah child. Pastor, sorry o, sorry. Thank you very much, my darling. Don't worry. Together, me and you shall be in paradise. Don't touch me. Hey, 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 good for you. Hey, hey. Why you dey talk to me like that? You dey shout for me? For my own money? Na your money I wan come give you. Calm down now. Okay, oh, yeah, yeah, give me. See, wait, I wan ask you, say, shey make I hold down for some time. I get some. Remember that thing wey I tell you, those business? I go invest the money there. Shey make I don't understand. You wan help me hold money? Eh. No, okay, money wey you dey owe me, you still wan hold am? I dey invest am. Ah, you don tell me say you don open bank. Shaggy, I know say you go understand. Say, hey, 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 if I slap your face like this, you go for me zobo wey be agbalumo flavour. Why you dey talk to me? Say, oya, oya, give me my money, jor. Oya, oya, hold this one. I will invest this one. Why dey give me 1,000? Okay, I go. Ó dà, Ogun fẹ́ pa ìyá láyà. Wait, Shaggy, shey na talk you wan use end today? Abi you wan call passenger? Come, èwo ni wèrè gan? Say no be passenger I dey call. Oga, call passenger, jor. Na wa for you o. Ketu Ojota ma. I no go again. Oga, where you dey go? Jerusalem. Hey, Jerusalem wèrè wo? I no go again. So you no go pay money? Where you don sit down inside car since, you no go pay anything? God na him go judge all of us. Olóṣì. Ketu Ojota my friend. Ketu Ojota my friend. Ketu Ojota my friend. Ketu Ojota my friend. Madam, where you dey go? My brother, abeg, you fit help me change this money? I need 2,500. Ah, which one be help you change money? Shey dem tell you say I be ashewo ni? Ah, madam, if na Ketu Ojota, if I wan help you change, I go add something o. Help me na. Go put 200 naira. Eh, I go give you. Eh, ó yá ń gbà yẹn. Ah, èwo ni kọ́ bá yín change money? Ṣé àwa ṣiṣẹ́ aṣẹ́wó ni? Wọ́n tún yín dà. All right, kò sí wèrè. Ketu Ojota my 12, Ketu Ojota my 12, Ketu Ojota my 12, wọlé pẹ̀lú change yẹn gbàgbàgbàgbà. Ketu Ojota my 12, Ketu Ojota, you welcome, like, Ketu Ojota my 12. Ketu Ojota my 12, Ketu Ojota, abeg, make na adjust. Yo, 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 ní sísì. Slow down. Cash out. Eh, my son. See eh, as I wake up this morning, my mind just dey sweet me, I just dey happy. Na so I just dey dash people money up and down, left and right. As I come see you waka pass now, my mind just tell me say you dey among the people wey I go dash money to. Ah, I dey among. Take this 3K. Ha! Use am see front. Madam, you give me 3,000. Thank you, ma. Don't worry, you're welcome. God no go shame me. Enjoy, eh? Kétu Ọjọ́ta máa, ọ̀gá mi. Ó dà pa àwọn àlọ́. Hey, Kétu Ọjọ́ta máa tell, where your money from the bag? I no give you money na, wetin dey happen? Abeg comot for here. Aunty, calm down na, we dey sell, na you I dey ask. Comot front. Hey, wo, bros dey go, abi you no dey go? No, we dey sleep here. I mean, I calm down, John. Comot for here. Ị ga-ama mmadụ aka ntị o. I go kill person today. We dey go, abi we no dey go? I don't know. Ó dà pé ìwọ ṣí ere. Hey, hello, oga, where your money? I no know who dey follow you talk. If dem steal your charger, now what? Abeg, abeg, abeg. Ah, hey, hello, oga, where you dey go? Make we dey comot for here. Ketu, why you come dey give me 500? You no hear, abi you put sellotape for ear when I tell you say I no get change? Oga, I no get change. Ah, ẹ gbà mí, àbúrò lè lele. See, oga no go think say you get mind o. If I no wan give change, I no go give change o. Màá sọ ẹ́ pọ̀ pẹ̀lẹ́ nìkan ṣé ó máa yà ẹ́ lẹ́nu. Comot for here. Yeah! Wetin happen? Wetin happen? Wetin happen? Wetin? Yeah! Wetin happen? Yeah! Wetin happen now? Ah, ah, ah! Wetin happen now? Yeah! All the money don turn to paper. Finally! Ah! Which money? Wait. Wọ́n tún yín dà. All right, kò sí wèrè. Kétu Ọjọ́ta Mile 12, Kétu Ọjọ́ta Mile 12, Kétu Ọjọ́ta Mile 12, wọlé pẹ̀lú change ẹ gbàgbàgbàgbà. Kétu Ọjọ́ta Mile 12, Kétu Ọjọ́ta, you welcome, like. Ah! Yeah! Go, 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 go. Where the money wey I say make we go withdraw? Ọ̀gá mi. Eh? Today na my day of joy. Eh, wetin happen? Ah, as I dey come like this, na him one woman, she just give me 3,000 naira. Wait, wait, you say wetin? She give me 3,000 naira. Who? One woman. Come, come, come. Which woman? Ah! Wait, wetin she wear? Wait, she wear lace? Eh, she wear lace. Ah! Ah! Wait! She carry pin bag. Ah! Ah! She give you two money. Yeah. Ah! Ah! Oh, ọ̀gá mi, wetin happen? Abeg, make I see the money wey you go withdraw. Ah! Yeah! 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 Ẹ jọ̀ọ́, who do ye? What are they do here? Wetin concern na? Ẹ ya wèrè ni. Abeg, I dey come. When I pay gbogbo, I ya wèrè. Yeah! Yeah! Stop! Yeah! Hello, hello. Hey! Ashawo's! You are gonna die! I know! You are gonna die! I know! Ọbẹ̀ kú lálẹ́ yìí. How you want to die? Fast or slow mo? Eh? Why the wèrè? Gbosa for original mumu. Gbosa, gbosa, gbosa. Shaggy, you too mumu o. You too mumu o. You too mumu lele. You dey worry o. Time.